Ndai sha wa gaw, ndai poster galaw sha rai nga ai. でも夜は大変。泣く。泣く。あ、そう。おっぱい飲みたいとすぐあげないとすごく泣く。2時間に1回ぐらい。そうですね。すごく泣く。すごく泣く。奥さんはなかなか起きないから。お母さんは最初ゆっくり送って、もう早めにあげないと。じゃあ大変。大変だ。Anhte grai wa sai August shata 27 hta e, Karai Kasang woi la hkrum sai, anhte a tsawra hkungga ai, hkungtau sara Hkangta Nau Ji a myit dung kyu hpyi ai hpawng ma hpe anhte pru wa na matu, anhte langai hkrai myit masin hpe jang sa wa ga. Shawng nnan chyum ga langai hpe anhte n-gun atsam rau sha chyawm ga. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ning shawng ni hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan wa sai lailen ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpungda hkap hkra hkan sharang nga mu. Anhte a tsawra hkungga ai, DPC a hkungwoi wa kaba rai nga ai, Hpung Sara Oya Nau Du hku na e, ndai nawku hpawng hpe e Karai Kasang awn ya na matu, Karai Kasang ta da kyu hpyi ap ya na re. 今日まで私たちの心の中にその思いを共にすることができますこと、心より感謝いたします。私もミャンマーに行った時に、名前もらい式の時には名前をつけていただくためにお祈りをしていただき、また昨年の12月にも楽しい交わりの時を持ちました。その時は本当に元気で、まさか亡くなるとは思ってもいませんでしたけれども、神様、あなたのみもとに召されました。神様がその時その時に素晴らしい祝福、恵み、またたくさんの子供たち、また孫たちを与え